Di telepon masa dicopot-copotin gini? Nggak baik ya? Nggak baik dong, mesti begini kayak tuh. Nggak, buat kerok jenggot. Lumayan nih, Masa telepon buat kerok jenggot nggak pantas. Telepon bukan buat kerok jenggot. Gimana? Buat mandi tuh, ya kan? Shower itu. Kagak usah repot-repot. Ada cabai kagak? Wah, cakep. Ya elah, yang udah tua ikutan juga lagi. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Oh iya. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngerumpi lewat banyolan. Banyolan. Gembira, bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka mulu. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat Mana sih telepon ya? Ah, ini dia. Telepon dulu ah. Aduh. Ah, sih. Halo? Ya, halo. Bisa bicara dengan Dian? Dian, ah kepanjangan. Itu loh, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian. Aduh, iya. Iya bisa loh. Iya, halo. Ah, benar-benar itu. Ya, saya mau tanya itu benar. Waduh, itu Dian lama itu, saya juga makanya nggak yakin. Udah, saya udah kerok jenggot tuh, kan kelihatan kan, ya kan? Ah, iya, halo. Ah, halo. Loh, halo, kok nggak nyambung? Loh, ya putus, bego. Wah, ada paku, telepon ada pakunya. Ah, Ye, Adigi datang juga. Kira kagak datang-datang. Udah ini cakep-cakep. Muka ketan, mulut. Iya, orang mau ngomong namanya cewek gitu, asik gitu loh. Ya biarin aja, ngapa sih? Namanya juga suruh pakaian SMA, dia kagak tahu anak 3. Tapi seneng juga ngeliat pacar cakep juga begini. Aduh. Cakep ya? Cakep bener. Resep emang dah. Telepon rusak gini, aduh. Bener. Di telepon masa dicopot-copotin gini? Nggak baik ya? Nggak baik dong, mesti begini kayak tuh. Nggak, buat kerok jenggot. Lumayan nih, Masa telepon buat kerok jenggot nggak pantas. Telepon bukan buat kerok jenggot. Gimana? Buat mandi tuh, ya kan? Shower itu. Kagak usah repot-repot. Ada cabai kagak? Apaan? Ih, kagak Apaan? mesen juga. Kagak, belum mesen. Oh. Gimana sih? Orang belum mesen begini. Udah. Ini telepon. Tahu yang benar kenapa sih? Properti rusak dah jadinya. Udah taruh aja situ. Nah, udah. Tar dulu, ayo mau parkirin mobil dulu ya, nggak enak soalnya tadi bawa mobil. Apa sih ini? Yang ini manis, yang ini enggak. Ntar aja. Ntar aja. Gue jejak lo. Ini anak orang mesen juga kagak. Udah di situ aja, bener. Aman kan ya? Aman, bener. Aman. Gua kira mobil lu di sono. Ya kenapa kan biar enak, biar keren, gimana sih? Gimana? Kartu lebaran nyampe? Nyampe. Aduh, nelpon mami nggak enak. Halo? Oh, iya, ini Mam biasa Ulfa di sini. Gimana Tante Wulan udah datang? Udah? Siapa Wulan? Tante. Oh. Kenapa? Kagak boleh masuk tadinya. Loh, kan paspornya lengkap. Oh, namanya Wulan doang. Oh, ih, nggak boleh masuk tadinya. Oh, itu mungkin ada nama panjangannya kali. Iya, emang. Itu bagaikan pungguk merindukan Wulan. Gimana sih? Udah. Iya. Gimana? Kartu lebaran nyampe? Nyampe. Ah, padahal gua nggak ngirim padahal. Sih begitu ya. Sorry, maaf. Itu surat cinta bagaimana tuh? Surat cinta. Heeh. Iya. Biar mesra ada ketan. Itu kayak orang pacaran zaman dulu begitu tuh. Enak kan? Yang. Apa? Yang. Apa? Rambut lu kasar banget ya. Iya, bener. Bang. Apa? Isi dompet berapa, Bang? Jajan ngapa, Bang? Yang. Hah? Yang. Ngapa? Ini lama-lama keramas nih, Yang. Kenapa emangnya? Kehujanan nanti kalau kita begini terus kan kehujanan gitu. Ah, bisa aja. Iya. Itu surat bagaimana ceritanya? Kok begitu sih? Iya. Yang warna biru udah diterima. Warna biru udah diterima ya? Iya kan yang warna biru, Pan? Warna biru, ya. Oh, warna biru yang atasnya ada bacaan I love you. Iya. Terus dalamnya beda. Kenapa? Itu kenapa menu masakan dibawa? Menu masakan. Maaf, bener ke bawah. Sorry, bener. Tapi isinya oke kan ya? Ya, Oke. isinya gitu. Yang. Asik banget. Gimana coba isinya apa? Itu pakai peribahasa norak nih. Ikan kecil beribu-ribu. Apaan tuh? Ikan besar masih di pasar. Masih kecil disayang ibu, sudah besar disayang pacar. Suka begitu Iya, ya. bener. Mesra amat gitu. Mesra. Tapi kan sempat dijawab kan ya? Sempet emang. Aduh asik. Nggak enak tapi balasnya. Gimana? Lupa lagi. Peribahasa susah. Susah bener. Ada juga yang tuh. Yang gimana? Si Peri suka main di air payau. Wah, si Peri suka main di air payau, artinya Sorry lah yang. Oh. Jambu pelutuk, jambu monyet. Artinya bang, Monyet lu. Dia nyamuk, maksudnya ada nyamuk. Bener ada nyamuk, bener kan nggak enak. buah manggis, buah jeruk. Artinya? Banyak pasar minggu bang. Ah, jual 7.500. Pak Haji pakai kopiah. Artinya? Misi ah. Iya gitu. Suka gitu sih. Iya. Abang, Ah, kan mau ulang tahun ya. iya bener bener. Kasih lagu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, Tumben tukang ngamen, ini sopan. Wah, ini bagus nih. nggak pesen. Saya nggak. Ini kalau nggak ada yang mesen jangan dilayani. Enggak, saya nggak ada yang minum. Nggak ada yang minum ya udah. Nyanyi aja belum. Saya pengamen jalanan. Pengamen, kenapa ngamen di bis? Nggak pernah saya ngamen di bis. Di mana? Saya khusus jalanan karena di bis suka mabok. Banyak minum obat, bawa kantong plastik. Siapa? Bawa kantong plastik. Daripada Yang mana? Ini pengamen. bawa bapak, ibu-ibu yang ada di jalan daripada nggak ada di jalan yang mana jalannya. Saya pengamen jalanan. Yang mana? Yang di jalan akan maaf kalau mengganggu kesenangan Iya. saudara-saudara. Silakan Pak, iya. Terima kasih. Mau lagu apa? Ya, udah ngomong yang Kan udah siap tuh sih Indonesia, Indonesia. Indonesia. Boleh. Lagu barat, lagu barat. Barat, barat, barat. Barat, barat. Kalau barat 10.000 satu lagu. Mahal kali. Pengamen nih. Soalnya 200 perak. Maaf Kak, kalau lagu barat mahal karena saya harus beli kamusnya dulu, ngapalin lagunya dulu, datengin penterjemah, beli kasetnya. Ih, repot. Itu penghayatan perlu. Udah yang bisa aja deh. Nggak ada yang bisa saya. Lagu Indonesia? Indonesia Bisa. Saya bisa semua. Oh, iya. Tapi ya karena di Indonesia kan ada royalti. Oh, royalti. Nah, begitu saya nyanyi takut ditagih, saya nggak mau. Oh, nggak mau. Saya tidak pernah membawakan lagu penyanyi lain. Oh, lagu. Khusus ciptaan saya sendiri. Ya udah bawain sekarang. Tapi sampai sekarang belum nyiptain. Ya, gimana sih? Coba lagunya bisanya lagu apa? Maaf Pak kalau ganggu Pak ya. Au. Kayaknya lagu cinta ini. Iya, pas, pas, Lagu, pas. ya, lagu pacaran, lagu cengeng, bisa. Anak kecilnya nggak ada Pak. Lagu cengeng. Sedih, sedih. Saya sebelah situ Ah, ya. iya, boleh, boleh. Maaf ah. Iya. Nggak enak ini. Sopan Awas, ya. Pak, mobil saya, Pak. Diparkir. Ini parkirnya nggak nyerong Bu, salah. Itu harus patuhi dong. Kalau parkirnya nyerong, lurus, lurus. Iya, Pak.